Welcome to another episode of Positivity. We're doing a solo episode today, recorded from Woodburn, New York. So happy to be here in upstate and excited to be here. So one of the messages that I got from the hotline, and I think I'm going to do these kind of episodes more often, either on this channel or on another channel, but somebody asked a question, listening to the episode with Rabbi Yontav Glazer, a very deep conversation, האבן זיי געפרעגט, וואס קען איך טון אז איך בין א מענטש וואס איז אין א געוויסע system, I'm not sure where exactly they are, and they're trying to be themselves, אבער ס'איז זייער שווער. That was the message that this person asked. How do I go about it? I want to grow, I want to be myself, אבער איך בין אין א פלאץ וואו איך קען דאס נישט טון. So I want to address this conversation, this topic. איך גיי נישט רעדן גארנישט וועגן אנדערע מענטשן. איך גיי נאר רעדן וועגן דעם מענטש אליינס, וואס א מענטש אליינס קען טון as an individual, וואס וויל זיך אליינס העלפן אדער וויל אליינס וואקסן, וויל שטייגן, וויל מצליח זיין, אבער ער פילט אדער זי פילט ווי זיי קענען נישט. So that's going to be the topic of this conversation. So get yourself a snack אדער עפעס and enjoy while you're listening to this. די ערשטע זאך וואס איך וויל address ן איז א זאך וואס הייסט, actually לאמיך check ן וואס די ערשטע זאך וואס איך וויל address ן, ווייל איך האב געמאכט notes, acknowledging clearly what you want. Okay, און נאכדעם וועט מען רעדן וועגן boundaries, און נאכדעם וועט מען רעדן וועגן נאך א topic וואס איך האב אראפגעשריבן, okay? But די ערשטע זאך איז, acknowledging clearly what you want איז זייער זייער וויכטיג. א מענטש דארף וויסן, פאר מען גייט און מען הייבט אן רודערן, as to וואס איך וויל יא, וואס איך וויל נישט, די גאנצע topic, איז וויכטיג צו וויסן, וואס וויל איך אליינס? פאר איך ווייס וואס יענער וויל, וואס איך גיי זאגן פאר יענעם, what do I want? דאס איז זייער זייער וויכטיג. איך קען רעדן פון מיך אליינס, איך האב recently חתונה געהאט צו א מיידל פון Five Towns, און מענטשן האבן מיך אויך אנגעקוקט, זיי האבן נישט פארשטאנען, זיי האבן עס גע question ט און דאס, but איך האב געוואוסט פאר מיך וואס איך וויל. וואס איך האב געוואלט איז, א מענטש וואס איז א גוטער מענטש, א וואוילער מענטש, א ערליכער מענטש, א ערליכע מיידל. I wanted all these things. איך האב געוואוסט וואס איך וויל, און איך בין געגאנגען מיט דעם. איך האב מיך נישט דערשראקן, עס איז מיר נישט אנגעגאנגען וואס אנדערע האבן געטון, וואס אנדערע האבן געזאגט, וועם מיינע געשוויסטער האבן געטון שידוכים מיט, וועם מיין family האט געטון שידוכים מיט. איך האב געוואוסט פאר מיך וואס איך וויל, דאס איז פאר מיך וויכטיג, און אזוי האב איך געטון. And obviously, ברוך השם, I've gotten the support of thousands, if not millions of people that supported me in my journey פון זיין א ביסל different. ווען ס'קומט צו א מענטש אין זיין personal journey, there's nothing more powerful ווי אליינס וויסן וואס מען וויל. מאך אפ ביי דיך, וואס איז דיך וויכטיג? ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס גייען אריין אין די מענטשנ'ס טאג צו טאג, טאג צו טאג, אז וויסן וואס א מענטש וויל, וויאזוי ווילסטו דיין דאווענען זאל אויסזען? ווייסט, מען גייט אין ישיבה, מען לערנט אין חדר, אין school, און מען זאגט אונז געוויסע וועגן וויאזוי זאכן, day-to-day things have to look like. אבער וואס ווילסטו? וויאזוי ווילסטו דיין דאווענען זאל אויסזען? ווילסטו דאווענען אין די גרעסטע בית מדרש? ווילסטו דאווענען אין א קליינע מנין? ווילסטו דאווענען אין א, אין, מיט א, מיט, ווילסטו דאווענען פאר א שעה צייט, אדער ווילסטו דאווענען מיט די שנעלערע מנין, וואס נעמט 20 מינוט? מאך אפ פאר דיך, וואס דו ווילסט. און דאס איז אזוי וויכטיג, א זאך וואס איך אליינס פיל, איך האב באמת גע struggle ט מיט יארן לאנג. וואס וויל איך? וואו belong איך? וועם בין איך דא צו impress ן? וועם בין איך דא צו מאכן happy? Who am I upsetting when I don't do certain things? ס'איז מיר געווען א שטארקע צעמישעניש. און איך קען זאגן, די קלארקייט וואס איך האב באקומען, די מער וואס איך בין געזעצן מיט מיך אליינס, אדער זיך דורכגערעדט מיט א coach, מיט א therapist, מיט א expert, צי מיט א גוטע חבר, איז געווען life-changing. So מאך אפ וואס דו ווילסט. האב נישט מורא צו נעמען א journal, שרייב עס אראפ. מאך דיך א list אויף דיין phone. וואס וויל איך? שרייב עס אראפ. וואס וויל איך? איך בין א מענטש. וואס וויל איך? מענטשן זאגן, יא, אבער וואס וויל דער אייבערשטער? שרייב אראפ, וואס מיינסטו וויל דער אייבערשטער פון דיך? ווייל יעדער מענטש איז אנדערש. יעדער מענטש האט אן אנדערע עבודה. יעדער מענטש belong ט צו אן אנדערע פלאץ, צו אן אנדערע חסידות, אן אנדערע קהילה. So there's not one way that does it all. יא, אין די זעלבע בית מדרש, איך האב געלערנט אין סקווער. ס'איז דא א 9 אזייגער מנין וואס נעמט א שעה, און ס'איז דא א ותיקין מנין וואס נעמט א האלבע שעה. So אין די זעלבע פלאץ ווי דו ביסט, no matter ווי דו ביסט, איז אלץ דא אזא מין וועג, אזא מין וועג. מאך אפ וואס דו ווילסט. און נאכדעם קענסטו אפמאכן צו געוויסע וועגן אדער זאכן, נאכדעם איז דא די extreme, דו קענסט אפמאכן צו א גאנצע מהלך איז נישט דיין מהלך, צו א גאנצע מהלך איז יא דיין מהלך, אבער קודם within דיין אייגענע מהלך אננעמען extremes, מאך אפ וואס דו ווילסט, וויאזוי דו ווילסט ס'זאל זיין. Okay, so that's mean, דאס מיינט acknowledge ן וואס דו ווילסט. דאס זעלבע איז ווען ס'קומט צו אריינגיין אין שידוכים, אריינצוגיין צו דו ווילסט גיין ארבעטן, צו אין כולל, מאך אפ וואס דו ווילסט. רוב מענטשן, מען פלאנט אויס אזויפיל זאכן, ווען מען בויט א הויז אדער א building, קען עס נעמען 10, 15 יאר צו פלאנען. אפילו ווען א מענטש נעמט א קאר, קען ער נעמען אפאר וואכן צו פלאנען וואס ער גייט, ווען א מענטש בויט זיין אייגענע הויז, מאכט ער אפ אפאר וואכן וואס ער גייט דא טון. יא, ווען ס'קומט אבער צו פלאנען דאס לעבן, רוב מענטשן וועלן עס נישט אוועקגעבן 5 מינוט. You're planning out your life. ס'איז דיין לעבן. דיין לעבן. פלאן אויס וואס ס'איז וואס דו ווילסט. Take a few minutes just to write down. וויאזוי ווילסטו דיין, אזוי ווי דו פארשטייסט אז די קאר אדער די הויז דארף א blueprint, דיין לעבן דארף אויך א blueprint. שרייב דיך אראפ וואס ס'איז וואס דו ווילסט, אזוי ווייסטו, ווען דו וועקסט דיך אויף יעדע צופרי, ווייסטו what you're going towards. ווען דו גייסט שלאפן יעדע נאכט, ווייסטו what you're going towards. יעצט וויל איך address ן די question וואס דער מענטש האט געפרעגט. How do I actually do it? איך ווייס א ביסל וואס איך וויל. איך וויל זיין healthier, איך וויל זיין בעסער, איך וויל belong ען צו מיך. Whatever the questions were, how do I actually do it? That person mentions אזויפיל מענטשן that are stopping her. How do I actually do it? און דא איז דא א זאך וואס הייסט self-boundaries. דאס איז א זאך וואס א מענטש דארף וויסן וואס ער איז ביכולת און וואס נישט. דאס מיינט, אין יעדע פלאץ ווי מען איז, קען זיך א מענטש מאכן א גדר ארום זיך אליינס און אפמאכן, דאס וויל איך יא, דאס וויל איך נישט. קיינער קען דיך נישט אליינס טוישן. Okay? דאס מיינט, איך וויל אנכאפן די דוגמא פון זיצן ביים שבת סעודה, ווייל איך ווייס, דאס איז א שטארקע זאך פאר מענטשן, און דא וויל איך עס קענען גוט מסביר זיין וואס מיינט boundaries. אין זייער אסאך families איז דא א תקנה, א rule. בשעת'ן שבת סעודה קען מען נישט אוועקגיין פון טיש. נישט דא אזא זאך. איז by the way, דאס האט נישט, דאס איז אין זייער אסאך שיכטן און קרייזן, צו אפילו ביי די גוי'אישע וועלט, ווען מען זיצט ביי א טיש, there is no getting up and leaving the table. יעצט, גערעכט, איך פארשטיי, ס'קען אויסזען ווי גוטע manners, ס'קען אויסזען ווי גוטע מידות, ס'איז זייער א שיינע זאך, מען זיצט צוזאמען מיט די משפחה. אבער, אלס א מענטש אליינס, א מענטש וואס respect זיך אליינס, פארשטייט, אז ס'איז דא אזא מין זאך, אז ער דארף ארויסגיין אין בית הכסא, ער דארף גיין אין toilet, אדער ער דארף כאפן פרישע לופט, אדער די שמועס ביים טיש איז אים נישט באקוועם, און ער וויל זיך יעצט remove ן פון די situation. א מענטש פאר זיך האט יעדע רעכט אין די וועלט to pick himself up from the table and leave. איי, מענטשן וועלן דיך זאגן, "Hey, you can't go, it's disrespectful," this. Okay. It might look to you like disrespectful, but you also couldn't respect the fact אז איך האב געדארפט פרישע לופט, right? אדער the fact אז מיך איז שוין געווארן מיין זיצפלייש אומבאקוועם דא ביים דעם טיש. So now you're calling me out on disrespectful, בשעת וואס דו אליין ביסט געווען disrespectful towards מיך. My point being is, אז א מענטש, און איך זאג עס because ס'דא צוויי parts, ס'דא די חלק פון ווייס אז דו קענסט דיך אויפשטעלן, אוועקגיין, to remove yourself from that situation, and B, know that if somebody were to criticize you, איז אלץ דא א תירוץ צו געבן פאר די מענטשן. אין א שיינע אופן. אה, אז מען מאכט א topic פון respect, פאר מיך איז געווען respectful אוועקצוגיין פון די situation. Especially טאמער איך זיץ ביים טיש און יעדער דא רעדט פון לשון הרע, negativity אדער נייעס וואס איך וויל נישט זיין א חלק פון דעם, האב איך יעדע רעכט זיך אויפצוהייבן און בשבילי נברא העולם אוועק walk ן פון דעם טיש. דאס מיינט self-boundaries. א מענטש האט boundaries וואס ער טוט יא, וואס ער טוט נישט. א מענטש איז אויף diet און ער גייט אריין צו א חתונה און ס'איז דא עסן, מען serve ט אים עסן, מען ברענגט אים אריין א טעלער dessert. דאס מיינט נישט אז איך דארף דאס יעצט עסן. די זעלבע איז מיט די הנהגה און הדרכה וואס מען האט דיך געגעבן. ס'איז זייער שיין, פארשטייט זיך, אז דו קענסט נעמען געוויסע גוטע זאכן, זאכן וואס ארבעטן פאר דיך, that you can respect, און דו פירסט ווייטער די גאלדענע קייט. ס'איז זייער, זייער respectful זאך. I think that there is nothing more beautiful than carrying on tradition, carrying on מנהגים, פארשטייט זיך מצוות איז נאך מער special. אבער ווען א מענטש האט עפעס וואס מען טוט, און especially ווען ס'איז אין די בגדר פון א מנהג אדער א הדרכה אדער עפעס וואס ער געזען ביי זיינע עלטערן, צו ביי א חבר, צו ביי whoever it should be, מוז ער נישט יעצט מיט carry ען יענע מנהג if it doesn't work for him. און דאס קען זיין אויף anything וואס ס'קען זיין. ווען א מענטש respect זיך אליינס, און פאר דעם זאג איך, די ערשטע topic האב איך געזאגט, מען דארף זיך קענען אליינס וויסן וואס מען וויל. ווען א מענטש respect זיך אליינס און פארשטייט אז דאס איז די וויכטיגסטע זאך, then nothing can get in your way. נישט קיין חילוק ווי דו ביסט אויפגעוואקסן, נישט קיין חילוק צו וועם דו ביסט חתונה, נישט קיין חילוק וויפיל קינדער דו האסט שוין, נישט קיין חילוק וויפיל family דו האסט that will disrespect עפעס וואס דו טוסט אנדערש. At the end of the day, you have to do what works for yourself, and you have to have respect for yourself to be able to stand up for yourself. דאס איז זייער, זייער וויכטיג. And as a result of that, וואס גייט געשען איז that people will start following you. People will start respecting you. "Oh wow, איך וויל זיין אזוי ווי יענער מענטש that is able to do what they think is important, what they find is their truth, what they find meaning in." So what? נישט יעדער טוט עס. So what? It's out of the box. That doesn't matter. You have to do what's important to you. Because אויב נישט, וועט אלץ קומען איינער, and again, it could be your spouse, קען זיין דיין מאן, דיין ווייב, דיין קינד, איינער וועט דיך ארומפירן ביי די נאז. If you don't know what you really want and what works for you or what doesn't, איינער גייט דיך אייביג ארומפירן ביי די נאז. Because that's how it works. If you don't take control of your life, life takes control of you. און אזוי גייט עס מיט אלעס. אז א מענטש קען נישט אויפשטיין פאר זיך אליינס and stand up when somebody is disrespecting them, when somebody talks down to them and say, "Hey, I don't tolerate that, I don't do that, it doesn't work for me." אז א מענטש קען דאס נישט טון, וועט אלץ זיין איינער, וואס קומט און גייט דיך באלעבאטעווען. So, understand ווי וויכטיג ס'איז boundaries, אז דו ווייסט, וואס דו ווילסט. סיי צווישן דיך און באשעפער, צווישן דיך און אנדערע מענטשן, און מער ווי אלעס צווישן דיך און דיך. Understanding וואס דו ווילסט and then sticking to that. There's nothing more important than that. So ווען א מענטש זאגט מיך, אז זיי זענען צומישט, זיי ווייסן נישט וואס צו טון, they want to change, they can't, זיי זענען stuck, מענטשן judge ן זיי, גערעכט, ס'איז זייער, זייער שווער. Especially אויב דו גייסט שוין פאר 30, 40 יאר מיט די זעלבע מהלך, וויאזוי גייט מען מיט טוישן זיך פון איין מינוט אויפן צווייטן? קענסט נישט בעטן, אז די מענטשן ארום דיך, excuse me, זאלן זיך טוישן. That doesn't really work. You can have a nice conversation with them and tell them what you think is right, what your decision is, and maybe they'll respect it, maybe not. אבער פאר דיך אלס אן individual, דו קענסט decide ן, וואס דו ווילסט טוישן אין דיין לעבן, אין וועלכע מהלך דו ווילסט גיין, at any point. דאס מיינט literally, דאס איז וואס, אין מיין opinion, דאס איז וואס מיינט די וועלט, דער באשעפער. דאס איז וואס ס'איז. אז א מענטש קען נעמען זיין אייגענע מהלך and be proud of it and שטיין פאר דעם. Nothing more beautiful than that. איך האב recently געהאט א conversation מיט איינער, וואס איז modern. און די conversation איז געגאנגען, יענער האט נישט געקענט פארשטיין. וואס איז שבת, וואס איז כשרות, יענער האט ממש נישט געקענט פארשטיין, יענער האט נישט פארשטאנען, פארוואס איך האלט די אלע זאכן. וויאזוי איך טרעף די ווארעמקייט דערצו, יענער האט נישט געקענט פארשטיין. Literally, the question was, "Eli, וויאזוי טוסטו דאס? פארוואס טוסטו דאס? וויאזוי טוסטו דאס? וואס מיינט דאווענען פאר דיך? פארוואס דאווענסטו יעדן טאג? דו דאווענסט, לייגסט תפילין יעדן טאג, פארוואס?" האב איך מסביר געווען פאר יענעם, אז יעדע זאך אין מיין לעבן, סיי שבת, סיי כשרות, און סיי דאווענען, וואס דאס זענען עיקרים, האב איך אליינס, I rewrote it in my own story. ווייל ס'איז געווען צייטן, וואס איך האב עס גע question ט, וואס מיינט דאווענען? איך בין געקומען גראד ארויס פון ישיבה, ס'איז געווען משוגענע pressure, מ'האט געדארפט די קרבנות, די דאס, מ'האט געדארפט, מ'האט געמוזט דא, מ'מוז שטיין ביי די פלאץ, מ'האט נישט געקענט אויסטון די תפילין פאר עלינו, and I get it, די ישיבה זאל טון וואס ארבעט פאר זייער process, I understand. Again, יעדער האט זיך זיינע אייגענע זאכן. If I don't like yeshiva, I could have removed myself from that situation. I didn't, איך בין געבליבן דארט. So I don't blame them. But פאר מיר האט עס created צומישעניש, איך האב נישט פארשטאנען. What is the point? Is the point אז איך דאוון צום באשעפער, אדער is the point אז איך דאוון פאר דעם משגיח און פאר זיינע rules? What was the point? That's just for me, because I'm a deep thinker. שבת איז מיר אויך געווען שווער צו פארשטיין. איך פארשטיי נישט, וואס מיינט שבת? ס'דא אזויפיל מענטשן, וואס היטן נישט שבת. פארוואס עפעס היט איך יא שבת? אפשר, פארוואס גיי איך נישט אויף מיין phone צו vape ן? Why am I doing שבת? כשרות, why am I doing כשרות? וואס מיינט כשרות? ס'דא אזויפיל מענטשן, וואס די איינציגסטע כשרות זיי האלטן, איז אז זיי עסן נישט קיין חזיר מיט crab fish אדער whatever ווי עס הייסט. פארוואס האלט איך יעדע גדר פון כשרות? פארוואס יעדע זאך, וואס איך עס, נעם אריין אין מויל, דארף האבן א הכשר? I really ask myself these questions. פארוואס דאוון איך? פארוואס קען איך נישט plain זאגן מודה אני? דער אייבערשטער דארף מיין דאווענען? שטייט ערגעץ אז מ'מוז דאווענען, די גאנצע דאווענען, וואס שטייט? I don't think שטייט anywhere in the Torah, מען דארף דאווענען, די גאנצע דאווענען. די רבנים איז מסייע. I ask myself these questions. די תירוצים, וואס איך האב מיך געמאכט, איז זייער simple. איך האב גערעדט צו דער באשעפער. איך איך האב געפרעגט, וואס ווילסטו פון מיך? And I asked myself, what gives me meaning? And I found meaning to everything. I found meaning. שבת איז געווען א נייע meaning. It's good for my mental health. It's a good break. דער באשעפער וואס האט מיר געגעבן די beautiful וועלט, אז ער רוט, לאז מיך אויך רוען. Suddenly Shabbos became all beautiful for me. ס'איז נישט געווען קיין pressure מער. ס'איז געווען beautiful. איך האב decided פאר מיך אליין, איך וויל עס טון. דאווענען, וואס קען זיין שענער און בעסער, ווי dedicate ן די ערשטע פאר מינוטן פון מיין טאג צופרי צו דאווענען פאר'ן רבונו של עולם און זאגן שכוח. That's such a beautiful meaning. וואס האט עס צו טון מיט די משגיח, מיט די ישיבה אדער וואס איך האב געזען ערגעץ אנדערש? To me, it meant something. So לאז מיך עס טון. קיינער זאל מיך נישט זאגן וואס צו טון. איך וויל דאווענען מיין וועג וואס איך וויל דאווענען. צו ס'מיינט גיין אין שול, צו ס'מיינט דאווענען פאר מיך, but איך האב דאס אפגעמאכט צו טון. So I'm talking to this person, וואס פרעגט מיך די questions, פארוואס איך טו דאס אלעס, און איך בין אים מסביר, דאס אלעס טו איך, ווייל ס'געט מיך meaning. כשרות איז meaningful פאר מיך, ווייל ס'געט מיך boundaries. אויב נישט וואלט איך געגעסן יעדע זאך אין די וועלט. אויב נישט וואלט איך ווי איך וואלט געווען אינמיטן די נאכט געגאנגען קויפן McDonald's, ווייל זיי זענען אפן אינמיטן די נאכט און זיי זענען conveniently located אין גאנץ אמעריקע, מיט טויזנטער טויזנטער locations. די פאקט אבער אז איך עס כשר'ס מיינט איך מוז מיך אליינס מיטברענגען מיין עסן. די פאקט אז איך עס כשר'ס מיינט אז איך מוז טרעפן א כשר'ע grocery און טרעפן, אדער ווען איך גיי יא אין gas station דארף איך קוקן פאר עפעס וואס האט א הכשר. So, ס' limit מיך מיט די עסנס וואס איך עס. און איך האלט אז דאס איז די beauty. Limitations, there is a beauty to it. So די גאנצע אידישקייט וואס איך האלט, זענען זאכן וואס connect ן צו מיך אליינס. איך האלט אלעס אין אידישקייט, ברוך השם. איך פרוביר מיין בעסטע. אבער די סיבות אויף וואס איך האלט עס, איז זאכן וואס connect ן מיט מיך אליינס. ווען איך טו עס, טו איך עס נישט ווי א dummy, ווייל יעדער טוט עס, ווייל אזוי האט מען געטון, ווייל איך פאלג נאך און איך בין א robot. איך טו עס ווייל איך האב אליינס אפגעמאכט באמת, דאס איז וואס איך וויל טון צווישן מיך און באשעפער, צווישן מיך און מיך אליינס. So, איך מיין אז דאס איז זייער וויכטיג, א קשיא וואס רוב מענטשן פרעגן נישט, א מהלך דאכט זיך מיר וואס מען לערנט נישט אויס אין חדר צו אין ישיבה, און קען זיין מיט רעכט, because קען זיין פאר א יונגע מוח relate דאס נישט. אבער וויפיל adults קען מען אונז אלע, וואס זענען completely אויסגעלאשן. זיי האלטן גארנישט, זיי טוען גארנישט. און פאר די מענטשן וויל איך אריינברענגען די ווארעמקייט. Take a look at your life. Take a look. קען זיין יא דא פלאץ אין דיין לעבן פאר ווארעמקייט. און אויב דו טוסט שוין די אלע זאכן anyway and it doesn't have meaning for you right now, try to find meaning. If you're thinking to drop everything because it's too much for you, it's too overwhelming, take a harder look and ask yourself באמת, וואס ווילסטו טון? אפשר די דאווענען, די לערנען, אפשר דאס איז נישט אזוי שלעכט. דיין family, דיין פארפרומטע family, they're not so bad. Maybe it's just you that was not, that didn't have the capability to get along with them. אבער די רגע וואס דו ארבעטסט אויף זיך אליינס, you'll be able to tolerate them. You'll be able to respect them because דו אליין ווייסט וואס דו ווילסט, וואס דו טוסט, ווי דו גייסט, how often you visit them and whatever and so on. איינמאל דו האסט די confidence אין זיך, דארפסטו שוין נישט blame ען קיינעם אנדערש. האסטו שוין נישט קיין קשיות אויף קיינעם אנדערש. לעבסטו נישט קיין צווייטנס לעבן, דו לעבסט דיין אייגענע לעבן. And I think that there is nothing more beautiful than that. And that's one of my goals, פאר מענטשן צו טרעפן באמת true joy in their life, to know who they are, to know how powerful they are, to know that they are really capable of everything, to know that they deserve everything, they deserve a world of beauty and love, מיט אלע גוטע ברכות וואס א מענטש קען זיך נאר פארשטעלן, באמת קען ער deserve ן. און דאס איז א message וואס איך לייג ארויס כסדר יעדן טאג כמעט אויף מיין WhatsApp, אויף Instagram, ווי איך קען, ווי איך האב א שופר, ווי איך האב א public, א פלאץ ווי מענטשן הערן מיך אויס, זאג איך דאס כסדר, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. דער אייבערשטער געבט אונז לויט אונזער באדערפענישן, לויט אונזער ווילן. וואס דו ווילסט איז א זאך וואס דו קענסט האבן. און אפילו דאס, אפילו clarity מיט ווי דו ביסט אין דיין לעבן, to feel even free within your life איז א זאך וואס דו קענסט אויך באקומען. I hope that this question really answers the topic אויף וואס דער מענטש האט געפרעגט. And if not, feel free to leave another message on the hotline. There's so many messages I get there, and I'm going to try to address more topics over there. נאך איין זאך וואס איך האב אראפגעשריבן, פאר איך האב געמאכט די שמועס, איז געווען compassion אנשטאט judgment. Really, this is one of my most important things. Have compassion instead of judgment. אזויפיל מאל ווילן אונז judge ן מענטשן. פארוואס זענען זיי אזוי? פארוואס האט מיינע עלטערן מיך אזוי גע raised? פארוואס האט מיין מלמד אזוי געטון? Change this judgment to compassion. האלט compassion צו די אלע מענטשן, because what happens is when you have compassion to all these people, you can have compassion to yourself as well. So ווי צעמישט דו ביסט, ווי פארלוירן דו ביסט, האב compassion צו דיין טאטע, צו דיין מאמע, זיידע, באבע, שווער און שוויגער, שוואגערס, whatever it is, האלט compassion. Especially if they were people that hurt you, גערודפ'ט, you can't stand them, זענען זיי מסתם די מענטשן וואס דארפן די ערשטע compassion. אזוי וויכטיג צו פארשטיין, compassion, compassion, switch it to love, and compassion towards yourself, don't judge yourself פארן פרעגן קשיות, don't judge yourself פארן זיין פארלוירן, be nice to yourself. אזוי אזוי וויכטיג, people don't stop beating themselves up, and being upset, and being mad, and being angry, it doesn't get you anywhere. האב compassion צו זיך אליין, כסדר, no matter ווי דו ביסט, האב compassion, געב דיך love, געב דיך א אייגענע hug, אזוי, כאפ דיך אן ביי די הענט, אזוי, און געב דיך א hug, you deserve compassion. א מיליאן מענטשן קענען שרייען צו דיך "I love you", עס וועט נישט זיין אזוי powerful ווי דו אליינס. און אפילו אז א מיליאן מענטשן זאגן דיך "I love you", אויב דו זאגסט דיך נישט "I love you", וועט עס גארנישט מאכן anyway. געב דיך the love and compassion that you deserve. And perhaps that will be the strongest thing to get you onto your path ווי דו ווילסט זיין. צו וויסן, ווער דו ביסט, וואס דו ווילסט, ווער דו ווילסט זיין, ווער דו ביסט צווישן אנדערע מענטשן. So, I hope that this conversation, that you found it powerful. And I hope that it's meaningful. So זאכן וואס איך אליינס האב implemented אין מיין לעבן, עס האט מיך ממש געטוישט. איך בין א מענטש וואס איך feel ווי איך גיי אריין, קען איך האלטן compassion and love צו מענטשן, zero judgment, איך האב נישט קיין שום hate אדער resentment אויף קיינעם. און איך feel ווי ס'איז זאכן וואס איך האב באמת שווער געארבעט אויף. So איך בין grateful אז איך בין דארט, און איך בין grateful אז איך קען נעמען אנדערע מענטשן און אנפילן זייער הארץ מיט love, compassion, מיט צו זיין באמת אויסגעהיילט, צו זיין באמת נענטער צו דער באשעפער, נענטער צו לעבן, לעבן באמת'דיג, א אמת'דיגע לעבן מיט presence, א זאך וואס איך האלט אין איין ארבעטן אויך. איך feel ווי איך אויך אליינס פאריאגט, פארפלאגט, מיין business, Weber Media, דער podcast, אלע זאכן. איך try אויך ווי מער כסדר יעדן טאג צו רעדן צו דער באשעפער, צו דאנקען, צו זיין connected, צו פילן גוט. So yeah, I hope you found this conversation meaningful. לאמיר מאכן דא, אז אונז זעמיר שוין דא, מיר מאכן live די גורל. אויף יעדע וואך, ווער ס' comment, גייט אריין א גורל אויף 50 דאלער. יעצט קען מען מאכן די גורל. יא, איך זיץ דא מיט דער producer. איך קען נישט טרעפן די app, וואס choose ט ארויס די random געווינער. So וואס איך גיי טון איז, די וואך גיי איך עס אליינס choose ן. איך גיי דא אריינגיין אין YouTube, גיין צו Positivity, די לעצטע episode מיט רבי יונטב גלעזער. און איך גיי טרעפן די comments דא, לאמיר זען וויפיל comments ס'איז דא. דא 36 comments. איך גיי דא, דער ערשטער מענטש, וואס איך זע, איז Truth Bombs. אזוי רופט ער זיך, Truth Bombs. Truthbombz. געב א message producer מאכי, אים דיך שיקן א 50ער. און לחיים, חברה, if you comment on this episode, you automatically enter a raffle to win $50. See you in the next episode. Remember, if you can please like the episode, share it with a friend that can enjoy it. Subscribe to the channel. It means the world to me. Leave a comment, super likes to the old people that leave super likes. I really appreciate it. די מענטשן וואס הערן אויס אויף the hotline. איך הער יעדע message, יעדע feedback. I באמת appreciate it. It means the world to me. Thank you so much for being here. The membership, חברה, איז גייט זיין bonus footage. איך גיי record ן פון די episode א ביסל bonus footage, וואס אויף YouTube האבן אונז א membership פאר 9.99 a month. You get to see from every episode bonus footage. So עס איז זייער אינטערעסאנט and you get to support the channel. So appreciate you guys. See you next week אם ירצה השם.